Kardom. Neli Jetan Phangcho, UT President Ijuto Bachatai along pen labangso video nangkelangdun atum an aphan tame neli nanglitum aphan ning aklong pen nangchorolo. Lasi labangso video angton pen nanglitum langlo pulote, nanglitum non 2027 asengkan Karbi Anglong Council kilit komat matsi chepatedunji ma, lapen non komatsi kachesiknei ma, laso aputhak nanglitum klardak pen chinipo. Lasi non dak Duarbagori nelitum a-constituency pen setame BJP pen tame thurpo, Congress pen tame thurpo, lapen APHLC pen tame thurpo. Lapen labangso achatai along pen jasemet kepachiniponji abangke Duarbagori Press Club abitung alangtum ahin pen tame non nangkeleji 2027 aningkan abangke MAC anghoi kilit chepatedunji. Alanglitum ahin penke independent pensi thurdunji. Alangtum chingvai-etlo. Laso aputhak alangtum social media, Facebook lapen WhatsApp along tame alangtum rat aphan pachinilo. Lasi alangtum chesikneilo pusi neli ladak chinidamlo. Lasi labangso aputhak alangtum Duarbagori Press Club alangtum ahin pen isi a-committee keseng do. Duarbagori Development Committee pusi alangtum sengponlo. Thihek pen alangtum kechipu abangke DDC, Duarbagori Development Committee. Alangtum labangso a-committee pensi alangtum bangkethom amonit kachingvai do pusi social media lapen Facebook lapen WhatsApp along tame alangtum kechepachini do. Komat tong alangtum aphan finance lone, lapen alangtum aphan komat tong karchak lone, lake nangli lapen ilitum chininelo. Alangtum chechinilo, aning chetheklong chepahaidunji aphansi alanglitum labangso DDC pu a-committee sengsi Duarbagori aphan alanglitum mo election haidet te kelangponji, keklemponji, kerapponji, kepachunponji akam an setame alanglitum labangso DDC a-committee pensi alangtum ke election thurdunsi chepahaiponpo pu akemang dolo. Lasi neli setame labangso achatai along pen kedamtang tame Duarbagori Press Club ahin pen tame je bangkethom amonit angbong pen inut ma inut ke non council kilit 2027 asengkan abangke chepatedunji pu aphrang ta neli pachini-etlo. Lasi non abangke klardaklo, alangtum chepatedunvekpo. Lasi non amat ke alangtum bangkethom angbongsi cheselectlo. La bangkethom amen nanglitum aphan dak neli chatai along nangthanponpo lapen amohor ta nangpaklangponpo, nanglitum pangthek iknon. Non nangkeleji 2027 asengkan MAC anghoi council kilit along chepatedunji atum. Sir Rajesh Teron, alangli ta chesikneilo, alang ta Duarbagori Press Club ahin penlo. Lapen Sir Rangsina Bey, alangli ta chesikneilo, la alangli ta Duarbagori Press Club penlo. Lapen Sir Robinson Killing, alangli tame chesikneilo, lata Duarbagori Press Club pen ahin penlo. Lasi alanglitum bangkethom angbong pen mo nomination alo kejokdamji ahut abangke komatsi document kechoklim ma, lapen alanglitum haladak aron do je alanglitum thang adaki ta avedet nangji, sorkar aron ateng abangke. Lasi komat abangsi apun kechoklim ma, document kechoklim abang, abang ma, lasi bangkethom angbong Sir Rangsina tahai, Sir Rajesh Teron tahai, mate Sir Robinson Killing tahai, alangtum bangkethom inut pen inut angbong thurvekpo. Lasi alanglitum manifesto ke-enpon ke son throk do. Number 1 lake tovar lapen dolong. Lapen son ni abangke longle phelang lapen adui ahoi. Lapen son thom lake kethurmi ove kimi atum aphan. Lapen son phli abangke osomar kacharli anat. Lapen son pho abangke methang kerengponji avarsai aphan. Lapen son throk kechok abangke okpran keme kedoverji aphan. Alangtum la son throk aphuthaksi alanglitum ke non Duarbagori Press Club ahin pen election kepathudunji laso manifesto ke alangtum lahenlo. Lasi neli Jetan Phangcho YouTube achatai along pen Duarbagori non Press Club atum DDC pu alangtum a-committee ahin pen non 2027 aningkan MAC anghoi kilit kachepatedun pen haidetlo pote keklemji pu a-manifesto along ladak son throk ketokpon ke me-o he. Alangtum si ahok ahak mo haidet pen klemponji pulote Duarbagori aphan lo lake. Neli ta joike longdunpo. Lasi neli ahin pen tame alangtum aphan pudundak thekthe, alangtum election kachepatedun pen remdundetji pu ke neli ta pudun thekthe ba haidetji pu ta pudun thekthe. Lake rat si ingvaipo. Lake rat atum si selectpo. Rat atum si lake chinilo. Lasi kerem kehai ke lake mo apor si nangthanpo. Majok sita. Lasi alanglitum Manifesto of Duarbagori Development Committee, DDC pen alangtum non election kachepatedun abang ke manifesto ke-en abang ke son throk an do. Lasi la son throk aphuthak tame neli tame ako nanglitum athengno porhipon jirpo alangtum akemang aphuthak abang ke. Duarbagori constituency angkangpi along tovar kave adim do-an sitame DDC pen alangtum election hailote klemponphitpo, selamponpo pusi alangtum pulo. Lasi Duarbagori tame tovar kave ke lake chethan amatsi un-elo. Dolong kave lake ilitum theklong plonglo, lake rong arat atum kedam kevang kesung ke lake chethan amatsi un-elo. Lasi alangtum ahin pen jongsi klemponpo pulote lake mepik alamlo. Tovar kave adim ta tovar selampo lapen tovar ta inghan pen kedam nang tame ali ke-ik longpo. Lake mesen alamlo. Lapen langthe langpleng pen kedam kevang rong arat atum kesung, lason adim tame alangtum dolong pipo. Langthe langpleng pen kedam kevang ta jokpo. Kesung un-e chepon tame charchongpon nangnelo. Alangtum akemangpon, alangtum manifesto along ketokpon ateng pen jongsi pachunji, paplengpi pute lake Duarbagori arat aphan ke mepik alamlo. Neli ahin pen tame labangso aphuthak abang ke mesen pusi pudunpo. Lapen hini abang ke alangtum manifesto along ketokpon abang ke land and right protection pu. Duarbagori alongle tame angtan pen kevang atum, keche kebe atum penang an longle phelang nangkacherai do. Lapen company aphan longle kipi, longle kejor lahai ta ilitum theklonglo. Lasi lahai tame alangtum ladak DDC pen Duarbagori Press Club atum pen election haidet pulote lahai aphuthak tame khamkhedunpo, khangdunpo pulo. Jongsi alangtum jongsi khangdunthip lapen cheraidunthip pulote Duarbagori arat alongle bang keche kebe atum lapen angtan pen kevang atum ta cherai longlelo. Karbi alongle dovetpo, konkelo. Lapen company aphan ta pajor longledet pulote keduk kelang atum si sai chotiki long pamepo, kasiksak avelo. Laso aphuthak a-manifesto ta Lumbor 2 along ketokpon ta me-o he. Lapen alangtum ako manifesto along ketokpon kethom along angdeng abang ke Duarbagori along ariso eyang atum, ove kimi atum penang an kethek kere ta dolo. Setame alangtum akai aphan kereng avarsai government pen voreng anghoi abang pini anta kepipe do. Lahai aphuthak theklongsi alangtum manifesto along tame ketokponlo je riso eyang atum aphan tame kereng avarsai, sakori, alangtum aphan non MAC haidetlo pute piponpo, akejoi pen longponpo, netum pipo pusi alangtum ladak manifesto along tame rat aphan kachepaklangpon do lapen ketokpon ta do. Lasi laso ateng pute Duarbagori arat ove kimi atum tame alangtum jongsi labangso manifesto along ketok ateng pen klempi pulote voreng dak kelong abang ta joike pen longpo lapen chingthurponpo, lake mesen alamlo. Lapen alangtum manifesto along son phli aketokpon do. Son phli akechok ketokpon abang ke alangtum education ahin athu. Lasi Duarbagori constituency angkang along ladak son phli manifesto along ketokpon thu abang ke education ahin athu. Duarbagori along tame lo kecharli amumar atum aphan joike mesen avarsai alangtum kelangponji, keklemponji aphan alangtum klemponpo pusi pulo la non MAC election jongsi alangtum haidundet pulote. Lata alangtum kechechak pon do. School college along alanglitum kemesen a-school kapamanji aphan kethek soi, kapaprang soi, ahokpet pen teacher atum aphanta bainong kipiji aphan, mate alangtum education la-ansi school anat kechan ponji, kepaprang ponji aphan jasemet ke varsai keme alangtum klem ponpikji pusi alangtum ke, alangtum varsai keme pi ponpo lapen klem ponpo lapen chelang pon pamepo pusi alangtum ke education ahin aphan sitame, school college along sitame alangtum un-an ke alangtum anghor che-enpo pusi alangtum ke ladak manifesto along number 4 abang ke alangtum kejong pon do. Si laso ateng pu jongsi mesenlo, jongsi alanglitum Duarbagori aphan tame nong kedamtang ason athak education ahin kekangdukvok pen kepangtang pon thuji pute mepik alamlo. Lapen ako alangtum son pho an manifesto along ketok pon thu abang ke lapulo, hithi kulat la do-an tame alangtum chojor cholang tame asarvai keme pi ponji pusi pu. Lapen alangtum rong arat atum lapen keduk kelak atum sai kechotiki amo aphan tame avarsai keme pi pusi pu. Alangtum joike pen anam jumhek pen alangtum hai kebai ahem konglong lahai hai sitame alangtum keduk kelak atum sai chotiki atum aphan pi ponji pusi pulo. Lapen chojor cholang aphan sitame hithi kulat along tame asarvai keme pi ponji pulo, chelang ponji pulo. Alangtum la manifesto along son pho an kechok apon abang ke alangtum lasi jong ponlo. Si laso ateng pulote sai kechotiki atum joike joivan asarvai pi ponpo pute mepik alamlo. Lapen ako son throk alangtum manifesto along ketok pon thu abang ke Duarbagori constituency arlo abang ke se kachelang kavedet adim puthot hospital tame kimpipo pulo. Lapen sub center tame alangtum pi ponpo pulo. Kemesen a-doctor, kemesen adawai keduk kelak arat atum aphan thik pi ponpo pusi alangtum ke ladak manifesto son throk along an abang ke alangtum chetok ponlo. Lasi laso ateng pulote alangtum haidet pen laso manifesto ateng pen number 6 along ketok ateng pute monit atum ke kesung keboi se kachelang adim hala kesung nailo Duarbagori ta. Lasi mesen sub center tame, hospital tame, doctor tame, dawai tame thik pi ponpo joike pen, mesen pen panong pi ponpo, klem pipo pute mepik alamlo. Lasi alanglitum kejutsi abang kachechak abang ke lapulo je, lahai akam keklemji aphan ke alangtum non kevangji 2027 asengkan council kilit along kachepate MAC anghoi longdet te, haidet te, lahai hai ta klem pon-etpo, pi pon-etpo, ron ponpo, lang ponpo, bor-i ponpo pusi alangtum kachechak pon do. Lasi alangtum lahai akachechak la manifesto along son throk an aketok pen jongsi alangtum mo haidet pen jongsi ingsampiri klem pipe amethang ale aphan chot pute apap abang ke lake alangtum alongsi dolo. Adai ke alangtum alongsi dolo. Laso ketok ateng pen chobai bipinlo pute mepiklo. Lasi neli Jitan Phangcho itum achatai along pen kipudunji abang lapulo. Nangtum jongsi Press Club abitung atum pen nanglitum non bang kethom kachejong pen mo inut ma inut kethur pen jongsi haidundet pulote nanglitum laso kachechak ateng pen klem ponji ma klem ponpe ma, lake nanglitum alongsi dolo. Lasi neli labangso achatai along pen Duarbagori Press Club abitung atum pen alangtum Manifesto of Development Committee 2027 asengkan MAC election chepatedunji pusi alangtum Facebook along, WhatsApp along, group along ta pachethang pen ketheklong apotsi neli labangso achatai along pen alanglitum aphan ning oi nangne kipudunji abang ke lapulo. Lasi labangso achatai along ta neli kapaklangdun abang ke lapulo. Lapen neli se angtong chipidun abang ke lapulo. Nanglitum kerem kehai ke lake pu thekthedetlo. Nanglitum aphan remdetji pu ta nangpudun thekthe, haidetji pu ta nangpudun thekthe. Kerem kehai ke lake rat alongsi dolo. Rat atumsi nang-ingvaipo. Nanglitum kemang pon mesen, pepleng vekji, pechun vekji. Pu lason thakthak jongsi nanglitum rat atum aning nangkangsam do te nanglitum aphan nangpahaipo lake. Pen jongsi nanglitum jongsi non pen setame kopine phrungsai rirap vot nangnak pulote rat atum ke lake mo election arni abangke nanglitum aphan abangke nangpanungkukpo. Lake klardak alam lo. Lapen rat atum jongsi labangso kemang komatsi Duarbagori arat aphan nanglang thekji ma, nangpechun piji ma puke lake rat atum alongsi aning kamatha kangvai kedo. Lasi nang-ingvai jok pulote laso manifesto ketok ateng pen je tovar lapen longle phelang lapen lo kacharli anat lapen non kethurmi ove kimi aphan lapen si kachelang akrong anat lapen sai chituki anat la do-an tame Duarbagori aphan development akam jongsi laso ateng pen klempon pute lake mesen alam lo pusi labangso kemang ateng pen mo haidet pute lake pechun pivek masi. Jongsi pechun pipedet, klem pipedet kedamtang atum ason thak pute adai ke nanglitum alongsi dolo. Lapen kechokche pu ke jasemet abang nanglitum aphan nangjongpo. Lapen kepachobai lake kopine amek le rot akra avi kepajang ak atengpo. Lasi neli Facebook, YouTube along lahai nanglitum kachesik alam aputhak, rat atum aphan kachepaklang aputhak nangkathekdun long abangke nanghilidun athai ave. Lapen dak India along ke democracy apotsi majok setame thurmelo nangning hang pute labangso kehai pen ajok kedamtang atum ason thak ke panungkuk kedat nangpo. Lalo lasi neli labangso achatai along pen neli asi angtong kachipidun abangke majok setame lake lamchak abangke kedamtang atum ason thak chevarphit pen rat aphan chongthui thedet nangji, rat aphan chobai bidet nangji. Lalo lasi Duarbagori Press Club abitung atum pen DDC, Duarbagori Development Committee atum ahin pen non election chepatedunpo non kevangji 2027 abangke. Lasi labangso akethan akachiningridun jongsi kadokave ta mesen pulote nanglitum labangso video un-an abangke share tha. Lapen kelangmi atum setame kanghon pen, tinini pin pen nang subscribe pitha. Neli labangso alamthe aputhak kapaklang lapen kepachini ke neli la-ansi, neli lamthe rip rip chekpo. Dome thakme, kardom.